Hi, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav los qhia ib lub tshuaj nws plees tau pob zoo tshaj plaws rau nej na. Kuv twb sim lawm zoo kuv thiaj li qhia nej na. Lub tshuaj ntawd yog lub zoo li no yom. Lub no nws cia cia tsis pom kha tab sis lawv sau tias nab pha nab xais no na, ntawm Nplog na. Yog leej twg muaj muaj pob ces yuav lub no pais siv na. Lub no pab tau koj lub ntsej muag cov pob pawv tiag tiag na, tsis dag na. Kuv mam li los muab tha rau peb sawv daws tau saib seb nej pom ib puas zoo cas yom. Kuv lub ntsej muag thaum xub mas tej no tawm tawm pob dub nciab, tab sis tam sim no kuv muab siv ces kuv siv tag lawm ces nws kuj pab tau yus lub ntsej muag zoj nws huv zog tuaj yom, dub dub tuaj lawm ces zoo tshaj plaws. Ces leej twg nyiam siv ces yuav pais siv na, tus laj qha pheej pheej yig xwb os. Kuv los qhib rau peb sawv daws saib na, thiab kuv los tha, saib nws dawb dawb xwb na, sab hauv no, saib nws dawb dawb xwb. Saib kuv lub koob ci ci tsis pom. Cov no ces dawb dawb li no xwb na. Koj coj los taum koj lub ntsej muag ces koj mam tha. Tha tau zoo heev na lub no. Tha tau pawv hiav thiab na. Tej muaj hiav nws kuj pab tau thiab. No ces koj mam xuab xwb. Koj mam muab xuab kom pawv tag rau ntawm koj lub ntsej muag. Ces koj tha yam hmo ntuj xwb na. Koj tha rau yam hmo ntuj pw xwb. Tha tau ces lub ntsej muag dawb dawb li no na yom. Nws kuj tsis dawb npaum cas thiab yom, tab sis nws ib nyuag txhos, lub ntsej muag txawv kiag os, koj tha lawm na. Tus laj qha suab pheej pheej yig xwb nws kuj tsis kim thiab yom. Twg nyiam siv ces mus yuav los siv na, lub khi no lawv sau ntawv Nplog ua tus nyuam ntxhais rau na. Poj niam txiv neej siv tau yam nkaus na. Twg xaiv zoo nkauj zoo nraug ces muaj muaj pob ces yuav tsum tau siv lub no, pab kom yus txhob ua pob thiaj li pab tau koj qhov zoo nkauj zoo nraug na. Peb neeg nyob ces leej twg yeej ntshaw kev zoo nkauj zoo nraug xwb na. Ces leej twg nyiam ces yuav mus siv na. Li ntawd mam ntsib nej dua na.